Aslında şu an çatışmaların olduğu bir dönemde miyiz? Evet. Fakat şunu sormak gerekiyor. Bakın bu çatışmaları ne için yapıyorlar? TL olarak, dolar olarak, euro olarak hiçbir zaman nakitte kalınmaz. Çünkü doların enflasyonu var. TL'nin enflasyonu konuşmuyorum bile. Altın, dolar, borsa gibi araçlar benim gözümde hiçbir zaman yatırım aracı Yatırım aracı değildir. değil. Ne yatırım aracı? Coğrafyadan örnek verdiniz de size bir cümle söyleyeyim. Coğrafya kaderdir diye bir cümle var. Hep Bizim olumsuza ülkemizde. Evet. söyleriz onu. Ve meşhur bir cümledir. Evet. O cümlenin öneminin çok büyük olduğu bir günde yaşıyoruz. Ne diyorsunuz? Şehre uzak 15-20 Tabii. kilometre ilerideki bir araziye sahip olmak demek 15 yıl boyunca kendine zulmetmek isteyen, kendi yatırımını çöp etmek isteyenler gitsinler konut alsınlar. Büyük metrajlı tarla alın, gelecekte yaşlandığınızda oyun kurucu siz olun. Ferda Yıldırım YouTube kanalında kritik gelişmeleri konuşacağımız bir yayın olacak. Dünya kritik bir eşikte. Nereye savrulacağımız belli değil. Bu yüzden Murat Gültekin'i bir konuk edelim dedik. Cebimizi nasıl koruyacağız bunun derdindeyiz. Murat Bey hoş geldiniz. Yatırım bulduk. bölgeleri kaşifi, arsa uzmanı. Siz dünyanın içinde bulunduğu hali nasıl tanımlıyorsunuz? Dünyanın içerisinde bulunduğu durum aslında iyi bir durumda değiliz. Fakat önümüzde umut verici gelişmeler var. Resme çok iyi noktadan bakıp geleceği ekonomik olarak ve siyaset olarak finanse edecek düzeyleri de hesaplayarak işte altındı, özellikle üretim ekonomisiydi, sanayi ekonomisiydi. Bu anlamda biz yaklaşık geleceği, ben her zaman söylüyorum 2030 diye bir tarih var biliyorsunuz. Bunu birçok kişi de 2030'a söylüyor. kadar diyor. Evet. Aldınız, Aynen yaptınız diyor. 2030'a kadar olan süreci çok iyi analiz edersek aslında şu an çatışmaların olduğu bir dönemde miyiz? Evet. Fakat şunu sormak gerekiyor. Bakın bu çatışmaları ne için yapıyorlar? Silah üretiyorlar. Bu silahları satmanız gerekiyor. Silahları satmanız gerektiği için ve savaş çıkarmanız gerekiyor. Savaş çıkmadan silah satamazsınız. Dünyada silahla beslenenler var. Dünyada uyuşturucuyla beslenen gruplar var. Dünyada temiz bir kitle var. Masum ekonomiyle beslenen, Evet. üreten, ihracat eden, ithalat eden, eğitime, hizmete, üretime katkı veren insanlar var. Özellikle bu kitle dünya nüfusunun %90-95'ini bana göre oluşturduğu için bu kitlenin nasıl bir yol alacağını öngörememekle birlikte şu an sıkışık bir dönemin içerisindeyiz. Ama bugün o sıkışıklığı bu yayını aşacak mıyız? Aşacağız kesinlikle. Süper. Ve az önce bahsettiğiniz süper güç diye nitelendirdiğiniz ülkenin de aslında 40 gündür çok da bir süper güç olmadığını Görüyoruz. herkes ekranlardan görüyor. Ama elimizde ne var? Filler tepişiyor, çimenler eziliyor. Biz ne Aynen yapacağız? Bize şöyle dediler. Savaştan önce yaptığımız yayınlarda her şeyi satın, altına geçin, savaş çıkacak, aç kalacağız dediler. Ama önümüzdeki tabloda bunun böyle olmadığını gördük. Ne tavsiye ediyorsunuz? Ya da nasıl değerlendiriyorsunuz? Yıllardır üzerinde durduğumuz bir konu var. Hep söylüyoruz ya, daha önceki yayınlarınızda da söylemiştim. Üretim diye. Tamam. Şimdi ekonominin dengesini döndüren bir sistem var. Bu sistemi bir makinayla örneklendirebiliriz. Bu sistemin dişlilerinde mühendisi var, fabrikacısı var, işçisi var, efendime söyleyeyim mühendisi var ve tüketicisi var. Şimdi bu dengede bir bozulma olduğu zaman bu sistem yavaşlıyor. Sistem yavaşladığı zaman da enflasyon canavarı ortaya çıkıyor. Bu enflasyon canavarı ortaya çıktığı zaman da insanlar para harcamaya, yatırım yapmaya, üretim yapmaya korkar oluyor. Dolayısıyla bu tarz durumlarda da bazı ileriyi gören kişiler hiç bu tarz ortamlara takılmadan atılımlarına, şirketini geliştirmeye ve özellikle üretim yapmaya devam ediyor. Bakın dünyada şu anda içinde bulunduğumuz savaşla birlikte bozulan bir lojistik zinciri var. Evet. Dolayısıyla özellikle Hürmüz Boğazı'ndaki yaşanan sıkıntının akaryakıt fiyatlarını tırmandırdığı gerçek ortada. Biz her zaman için ne diyorduk hatırlarsanız? Türkiye Doğu ile Batı arasında köprü görevi gören aslında jeopolitik olarak lojistik anlamda çok mantıklı bir ülke. Dolayısıyla geçtiğimiz günlerde de bakanlığın yeni açıkladığı hızlı tren projeleri ve otoyollarla birlikte Türkiye lojistik güç olmadan her gün üzerine koya koya giden bir ülke. Bu bir fırsat dönemi o zaman. Kesinlikle. Biz yatırımcı olarak Türkiye'nin gelişim akslarını izleyerek aslında kendi yatırımlarımızı geliştirebiliriz. Bakın TL olarak, dolar olarak, euro olarak hiçbir zaman nakitte kalınmaz. Çünkü doların enflasyonu var. TL'nin enflasyonunu konuşmuyorum bile. Ama altın olarak baktığınız zaman da altın bugün spekülasyona uğrayan bir verinin ağzındaki iki cümleyle
düşecek, çıkabilecek bir yatırımdır. Ben her yayında ve her platformlarda ne diyorum? Reel yatırımlara odaklanın. Üretin, katma değer üretin. Dolayısıyla altın, dolar, borsa gibi araçlar benim gözümde hiçbir zaman yatırım aracı Yatırım aracı değildir. değil. Ne yatırım aracı? Şimdi üretim bir kere kesinlikle yatırım amacıdır. Yani siz katma değer üretirseniz, sisteme bir birim katma değer verirseniz o size bilimsel bir gerçek olan çarpan etkisiyle beraber 5 birim, 10 birim olarak geri döner. Aynı zamanda bizim ülkemizde kamusal anlamda devletin yaptığı projeler olduğu için yapılan gelişmelerle birlikte gayrimenkul yatırımı yapılabilir. Bunu her fırsatta özellikle konut değil, arsa olduğunda sürekli vurguluyorum biliyorsunuz. Arsa, sonra diyor gayrimenkul, sonra o diğerleri daha sonra geliyor Murat Bey için. Ama arsa diyorsunuz. 2030'a kadar aldınız diyorsunuz ya arsa için, toprak için. Korkunuz ne ki böyle bir öneride bulunuyorsunuz alın diye? Az önce söylemiş olduğum noktada özellikle son 40 gündür çıkan savaşta da gördüğümüz üzere hem petrolün hem de dünyada üretilen ürünlerin yani ürün pazarının ve çeşitliliğinin bir dağıtım ve lojistik zinciri var. Bu örnek veriyorum. Çin'de bugün üretilen birçok ürünler Avrupa ülkelerine gemiyle gidebilmekte. Ama Türkiye Avrupa coğrafyasına en yakın ülke olmakla birlikte Türkiye'den yüklediğiniz bir tırı 48 saat içerisinde Berlin'de boşaltabiliyorsunuz. Ama şu an Hürmüz'den petrol geçemediği gibi Çin'den de tankerlerle bu ürünün lojistik olarak gitmesi Türkiye'den gitmesine göre daha pahalı bir lojistik anlamına geliyor. Bakın günümüzdeki en önemli sermaye 2 tane. Bir zaman, 2 enerji. Artık çağımızın bir gerçekliği enerjinin çok büyük bir önemi var. Özellikle batılı şirketler ve dünyayı yöneten küresel güç diye nitelendirdiğimiz şirketler bunun önemini çok iyi biliyor. Ve bunun önemini bildikleri için geçtiğimiz günlerde bir şirketin, özellikle bir fon yatırım şirketinin Türkiye'ye bir ziyareti vardı. İsim vermeyeyim, reklam olmasın ya da dilerseniz burayı kullanabilirsiniz. BlackRock diye bilinen dünyanın en büyük fon yatırım şirketi Türkiye'de Cumhurbaşkanı ziyaret etmişti. Aslında bu ziyaretin perde arkasında insanların bilmediği bir sürü gerçeklik var. Herkes bir şeyler söylüyor ama ben burada Türkiye'nin lojistik olarak yapılan otoyol ve hızlı tren projelerinin önemini vurgulamak istiyorum. Burada çok önemli bir durum tedarik zinciri. Yani bu zinciri siz Avrupa'ya hızlı bir şekilde gönderdiğiniz zaman dünyadaki sistem işliyor. Oysa ki bugün Hazar Denizi'nde bir geminin saldırıya uğraması demek o ürünün Avrupa'daki raflara ulaşmasına navlun maliyetlerini 5 katına tırmandırması demek. Benim elimdeki bir arsa nasıl bir fayda sağlayacak eğer olursa? Yapılan kamusal projeler çerçevesinde bakın Türkiye'de bugün bir arsayı en çok primlendiren, geliştiren konu devletin yapmış olduğu otoyollar ve hızlı trenlerdir. Akabinde organize sanayi bölgeleri, şehir hastaneleri ve kentsel gelişim projeleri yer alır. Şimdi hep ne diyoruz biz? Bugün Türkiye'nin şehir çeperlerinden arsa alın diyor herkes biliyorsunuz. Sizler de duymuşsunuzdur bunu. Ben buna mesela çok katılmıyorum. Bana göre şehrin çeperlerindeki pahalı arazileri almaktansa 15-20 kilometre şehirden daha uzaktaki gelişim akslarını takip etmek gerekir. Dolayısıyla otoyol gişeler bağlantı noktası, hızlı tren duraklarının çeperlerine daha iyi bakmak gerekiyor. Mükemmel bilgi. Bak aldık hemen manşeti. Ben şehir çeperlerinden almam diyor bir yatırım bölgeleri kaşifi. Daha hani şehre uzak değil mi? Büyük metrajlı, kullanılabilecek, müstakil tapulu tarla vasıfı diye nitelendirdiğimiz şehir çeperlerine bir miktar daha uzak ama kamusal projelere yakın noktadaki araziler. Peki şöyle bir dünya düşünelim. Nereye gittiği bilinmeyen bir dünyadayız. Her mümkünün kıyısındayız diyorum ben Murat Bey. Elimdeki arsa bir gün eğer sistemde değişirse şuna yarayacak mı? Üzerine bir yapı inşa edip böyle kooperatif tarzı bir yaşam kurmak için de bir gün bu arsa ve topraklar lazım olacak mı? Benim en son yaptığım yayınımda konuğum bunu çok açık söyledi. İris Gizem Yücel, kendisi yazılım mühendisi ve astrolog, dedi ki ben büyük şehirden ev almam, arsa alırım dedi mesela. Çok doğru söylemiş. Komün bir yaşam gerçekten size göre de insanları yakın bir gelecekte bekliyor mu? Aynı zamanda da şunu söylüyorlar. Koloniler oluşturun, köyler oluşturun, kooperatif şeklinde köylerde, kırsallarda kendinize köyler kurun, mahalleler yapın diye. Bakın bu çok büyük romantik bir hayal. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu işin hukuki boyutunu bilmeniz gerekir.
Birkaç gün önce güncellenen 5403 sayılı Toprak Koruma ve Kullanım Reformu dediğimiz bir yasa var. Bu yasa güncellenmiş durumda. Evet. Şimdi bugün Türkiye'de 100 bin civarında, hatta 100 bin üzerinde de olabilir, yapılan hobi bahçesi diye nitelendirilen Yıkılacak yerler var. Bunların yıkılacak olanları da var ama en başta şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni çıkan kanun eski kanuna göre bize şunu söylüyor. Diyor ki bu tarz yerlerde artık ezbere ev yapma dönemi bitmiştir. Kaçak yapılaşmaya ben bundan sonra müsaade etmeyeceğim. Tamam. Bundan önce yapılacaklara ne olacak diye sorduğunuz zaman farklı görüşler var. Fakat yasa açıkça şunu söylüyor. Bundan önce yapılanlar da gelecek resmi izne başvuru yapacak. Dolayısıyla bu yapılan başvuruda 10-12 tane bahsetmiş olduğumuz işte tarımdır, TİH'tir, DSİ'dir bu gibi kurumların görüşüyle birlikte yeni oluşturulan Toprak Koruma Kurulu dediğimiz bir kurul var. Bu kurulda 9 üyeden oluşuyor. Bir Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri gibi düşünebiliriz izleyiciler. Buradaki kurul eğer olumlu görüş verirse ve bir toprak koruma projesi dediğimiz bir proje var. Yani size bir toprağı mesela bugün bina yaparken o binanın projesini hazırlarsınız ya. İzin alacağınız tarımsal vasıflı arazide yapacağınız yapılaşma, ekeceğiniz fidan veya kuracağınız serayla ilgili bir toprak koruma raporu hazırlanıyor. Bu raporda belirtilen yapılaşma hususlarına aykırı davranamıyorsunuz. Artık bunun bile önüne geçtiler. Hiçbir şekilde kaçak yapılaşmaya müsaade edilmiyor. O zaman benim bir bilir kişiye gitmem gerekiyor. Ben gelsem Murat Bey bir hobi bahçesi kurmak istiyorum ya da işte tarlam var, ekip biçmeyi öğrenmek istiyorum. Yaşamımı ileride böyle bir şeye taşıyacağım desem bana nerelerden toprak aldırırsınız, nasıl bir toprak aldırırsınız? Soru bu. Bizim söylediğimiz şu. Şimdi özellikle kırsalda doğası güzel, ekosistemi gerek oksijen olarak gerek bitki örtüsü olarak ekosistemi iyi. Aynı zamanda da gelişim akslarına yönelik bir tarla vasıflı arazi al. Yani sizin bahsettiğiniz imarlı arsanın dışında tarla vasıflı bir araziye bu tarz yapılar yapılmak isteniyor. Ben de şunu söylüyorum. Şimdi Türkiye'nin birçok şehrinde minimum 5 dönüm şartı var ve minimum 25 metre kadastro yol şartı var. Bir kere buna uygun bir arazi almanız gerekiyor. Aynı zamanda başka şehirlerde de 5 dönümün altındaki farklı büyüklüklerdeki arazilere de bağ evi, kır evi, tarımsal amaçlı bir konteyner bungalov diye nitelendirdiğimiz yapılar da dahil olmak üzere izin alarak bunu yapabiliyorsunuz. Ama söylediğim gibi arazinin yol şartlarının olması demek o ilgili araziye, ilgili kamu kurum kuruluşlarına müracaat etmeden, Toprak Koruma Kurulu'ndan izin almadan yapılaşma yapabileceğiniz garantisini önden size kimse vermez. Bunlara dikkat. Yani Aynen bir öyle. toprak alırken kafama göre arkadaş tavsiyesi, baktım herkes buraya yönelmiş değil mi? Bu yanlış Kesinlikle. bir Bizim toplumun en toprak çok yaptığı bu yatırımı. zaten. Konuşmuştuk Herkesin bir söylediği yayınımızda. yerlere koşa koşa gitmek. Peki emekliliğinizde sizin mesela Türkiye'de ben şurada olacağım dediğiniz bir nokta var mı? Söyler misiniz bilmiyorum. Ben doğa güzelliğini seven biri olarak İstanbul dışında bana nerede yaşamak istersin emekliliğinde derseniz benim söyleyeceğim tek şehir Çanakkale'dir. Çanakkale. Evet. Hala toprak yatırımı için iyi bir bölge mi? Biga ve Çam bölgesinde bazı fırsatlar var. Biga ama ve Çam. Biga ve Çam bölgesinde bazı fırsat bölgeler var. Özellikle bu Kuzey Ege aksında kalmaktadır Çam ve Biga ilçesi. Çünkü Marmara Denizi'ni çeperleyen bir otoyol projesi var. Yani aktif olarak kullanılan ve Çanakkale'den de hem İzmir'e hem de Bursa'ya bağlantısı olan bir proje de var. Çanakkale-İzmir arası da 18 Mart Çanakkale Köprüsü'ndeki eklenen projenin devamıdır aslında o. Dolayısıyla Marmara bölgesi bir ring bölgesidir. Mesela bu bölgede otoyol olarak ve yeni açıklanan hızlı tren projeleriyle beraber lojistik ve enerjinin de tasarruf edilmesiyle birlikte az önce bahsettiğim yeni Yatırım dönemdeki fırsatı işte. enerji ve zaman en kıymetli sermaye. Bu bütün projeler buna göre yapılıyor. Dünya böyle giderse Türkiye çok daha büyük önem kazanacak lojistik anlamında ya da bereketli coğrafyasıyla diye söyleyebiliyor muyuz Murat Bey? Bakın coğrafyadan örnek verdiğinizde size bir cümle söyleyeyim. Coğrafya kaderdir diye bir cümle var. Hep bizim olumsuza ülkemizde. söyleriz onu. Ve meşhur bir cümledir. Evet. O cümlenin öneminin çok büyük olduğu bir günde yaşıyoruz. Ne diyorsunuz? Bugün kendi coğrafyasına inanmayan, güvenmeyen kişiler yakın gelecekte, çok da uzak olmayan gelecekte kendi coğrafyasında kiracı olarak kalmaya devam edecek. Duydunuz mu? Çok acayip bir şey söylediniz. Biz hep bu cümleyi olumsuz anlamda ya işte coğrafya kaderdir dedik. Evet coğrafya kaderdir. İyi ki Türkiye'deyim
Ve iyi ki Türkiye'de bir şeylerin sahibi miyim diyeceğiz. Kesinlikle bunu diyeceğiz. Bakın biz her zaman söylüyoruz. Türkiye 3 tarafı denizlerle çevrili, aynı zamanda doğu ile batı arasında köprü görevi gören bir ülke. Şimdi bugün enerji demek, lojistik demek, zaman demek. Dolayısıyla bu minvalde baktığımız zaman bugün Almanya'daki bir otomobil fabrikasını kapatıp Türkiye'ye geliyorsa, Fransa'da bir perakende zinciri bunu kapatıp Türkiye'ye geliyorsa bunun anlamı şuna sebebiyet vermektedir. İşte Türkiye'nin kamusal olarak yapılan otoyol ve hızlı tren projeleri aslında Türkiye'nin bir milyonerler koridoru demektir. Az önce bahsettiğimiz şehre uzak 15-20 kilometre ilerideki bir araziye sahip olmak demek, gelecekte ne kadar daireye sahip olacağınızı bilememek demek. Aynı zamanda da şehrin gelişim akslarında, yani şehir çeperini kastetmiyorum, bahsetmiş olduğum projelerle beraber gelişim akslarında büyük metrajlı bir tarla vasıflı arazi yatırımı yapmış olan bir kişi çok da uzak olmayan bir dönemde gelişim aksında masada oyun kurucu olur. Yani bir örnek vereceğim size. Geçtiğimiz gün biri paylaşmıştı sosyal medyada. İşte 40 yıl önce birisi 80 dönüm arazi almış. Müteahhit 600 tane daire teklif etmiş. Bunu 15 yıl önce, 20 yıl önce yapan insanlar var. Benim sektörde gördüğüm, ettiğim. Çünkü 20 yıldır sektörde gördüğüm binlerce örnek var. Dolayısıyla eğer arazi yatırımını kulaktan dolma bilgilerle değil ve doğru özellikle dedikodularla yaparsınız, yapmadan bilinçli bir şekilde profesyonel bir araştırma çalışmasıyla yaparsanız bu söylemiş olduğum masada oyun kurucu olması ilgili yatırımcının çok da uzak bir dönemde değil. Milyonerler koridoru ne demek? Milyonerler koridoru mesela ben size şunu söyleyeyim. Milyonerler koridoru ile ilgili az önce bahsetmiş olduğum Marmara Denizi'nin etrafındaki ring hattı. Bugün Kuzey Ege ve özellikle Bursa, bakın Tekirdağ 1, Çanakkale 2, Bursa 3, Balıkesir 4. Mesela Balıkesir hem limanıyla hem de İstanbul-İzmir arasındaki otobanıyla birlikte yurt dışında yerleşik olarak Türkiye'ye gelip uzun zamandır arazi yatırımları yapan büyük şirketlerin radarında bir noktadır. Dolayısıyla milyonerler koridorunun bir tanesi budur. Aynı zamanda Antalya'dan devam eden ve özellikle Mersin-Erdemli hattından geçen otoban da aynı zamanda milyonerler koridoru dediğimiz bazı fırsatlar sunmakta. Bakın, milyonerler koridoru demek bazılarına duygusal gelebilir. Ama özellikle toprak yatırımını iyi bilen, amatör düzeyin üzerinde bir yatırımcı önündeki çalışmayı, fizibiliteyi profesyonel bir şekilde yaparsa milyonerler koridorundan bugün kendisi milyoner olur. Yarın da torun torbası milyarder olur. Ferda 2+1 ev arıyorsun diyorsunuz içinizden, değil mi? Arama. Gel bir tane şu milyonerler koridorundan bir arsa al da. Yanlış mı sezinliyorum? Boyası var, badanası var, bakımı var. 15 yıl boyunca kendine zulmetmek isteyen, kendi yatırımını çöp etmek isteyenler gitsinler konut alsınlar. Yatırım amaçlı. Bakın, konut bir barınma aracıdır. Ben konutu kötülemiyorum. Yanlış Başımızı sokacak evimiz yoksa kesinlikle, alalım. Kesinlikle başımızı sokacak evimiz yoksa bir konutumuz olmalı. Ama onun dışında bana göre 55-60 yaşın üzerinde olan, kendi hayat kalitesini daha ön planda tutan bir yatırımcı kira getirisi için konut alabilir. Ama konut yatırımı genel manada nüfus ortalamasından da baksanız, kişilerin yaş ortalamasından da baksanız bana göre çöp yatırımdır. Trakya hala önemini koruyor mu bu anlamda? İstanbul'a yakın olması bir zaten çok büyük avantaj. Kesinlikle. Trakya önemini koruyor. Kesinlikle korumuyor diyemem. Çünkü Trakya'dan gelen Halkalı Kapıkule diye adlandırdığımız hızlı tren projesi bu yıl Çerkezköy'e kadar olan etabı devreye giriyor. 1-2 sene içerisinde de İstanbul ile Avrupa arasında bu hızlı tren çalışacak. Dolayısıyla daha önceki yayınızda da söylemiştim. İstanbul tamamen turistik bir şehir olarak ve ekonomisi yüksek, orta gelir ve üst düzey gelirin yaşayabileceği bir il olarak şu an koşarak gidiyor bu doğrultuda. Herkes yaşayamayacak yani İstanbul'da. Evet. Özellikle işçi olan ve beyaz yakalıların da büyük çoğunluğu mecburen İstanbul'dan çıkıp hızlı trenle 40 dakikada, 45 dakikada Kırklareli'nde, Edirne'de, Tekirdağ'ın bazı lokasyonlarındaki yaşam yerlerine giderek orada yaşayarak günübirlik İstanbul'a gelip gidecekler. Ama ve lakin benim burada söylemek istediğim şu. Şimdi bu tarz kamusal projeler açıklanırken ilk dedikodusuyla beraber piyasada bir hareketlenme olur. Sonra proje resmi açıklandığı zaman tekrar bir hareketlenme olur.
Proje ihale edilip inşa faaliyetleri yapılırken tekrar bir hareketlenme olur. Proje bittikten sonra da tekrar bir hareketlenme olur. Şimdi bana göre profesyonel toprak yatırımcısı her zaman için bu işin kaymağını yiyen, en başında olması gereken kişidir. O yüzden ben minimum zamanda maksimum para kazanarak bir toprak yatırımı yapmak istiyorum diyenler için Trakya kapısı kapanmıştır. Artık yeni akslara bakmak gerekir. Bursa'da, Balıkesir'de, Denizli'de, Antalya'da ve Mersin'de yeni fırsat rotaları açılmıştır. Bu yeni fırsat rotaları diye adlandırdığımız milyonerler koridoruna çok iyi bakmaları gerekiyor yatırımcının. Ya benim gibi çok da anlamayan bu işlerden birine profesyonel yatırımcı olmak istemiyorum. Torunuma torbama da ileride milyonlar bırakmak istemiyorsam ama kendimi dünyanın şartlarından korumak ve ileride huzurlu bir yaşlılık hayatı sürmek istiyorsam bana nasıl bir toprak tavsiyesi yaparsınız? Şimdi burada özellikle... Bence güzel soru. Evet, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıllarda iklimle alakalı yapılan raporlara bakmak lazım. Mesela son 2 yıl öncesine kadar ciddi şekilde susuzluk çekiyorduk. Bu sene çok aşırı yağışlar aldık. Havayla Mesela, oynayamıyorlar evet, ya. chemtrail denilen olaya ben de katılıyorum bu arada. Yani yaptığım araştırmalar gerçekten bunun var olduğunu söylüyor. Her ne kadar siyasetçiler ve yöneticiler bu konuda konuşmasa da. Şimdi burada baktığımız zaman herkesin bir zevkleri var. Eğer siz sadece zevk olarak bakıyorsanız, huzur olarak bakıyorsanız, yatırım getirisinin sizin için çok bir önemi yoksa bugün önümüzdeki 40-50 yıl içerisinde, yani 40-50 yıl süre boyunca sahil kenarlarını tercih edebilirsiniz. Muğla'nın güzel lokasyonları var, İzmir'in güzel lokasyonları var. Keza bu ikisinin arasında en uygun fiyatlara sahip olan Aydın var. Yani buradan da tercih edebilirsiniz. Ama benim için sağlık daha önemli. Aynı zamanda da ben yatırımımın da değerlenmesini istiyorum. Her an fikrim değişebilir, satabilirim, başka bir yatırıma zıplayabilirim diyorsanız da kesinlikle deniz kenarlarından uzak durun. Çünkü zaten eskiden yeterince fiyatlanmış durumda. Nereye gideceğiz? Zıpladık. Zıpladığımız zaman dediğim gibi Kuzey Ege'ye, Güney Ege'ye gideceğiz. Aynı zamanda da Antalya'nın üst lokasyonlarına gideceğiz. İşte Burdur'da, Isparta'da güzel fırsat lokasyonları Ben var. bayılıyorum oralara mesela. Aynen, Denizli. Kesinlikle. Aşırı sevdim ben Denizli'yi mesela. Dedim ki yaşayabilirim. Ben hep ne diyordum? Az olan kıymetli olur. Mesela Karadeniz'in arsa stoğu azdır ama Karadeniz'deki arsa fiyatlarına baktığınız zaman Marmara bölgesinin ve Ege bölgesinin çoğu şehrinden daha yüksek fiyatlara sahiptir. Neden? Çünkü stok azdır. O yüzden de bahsetmiş olduğumuz işte Denizli, Burdur, Isparta ve Kuzey Ege diye kastettiğimiz akslarda da yatırım yapacağımız zaman az sayıda olan bölgelere rağbet edersek minimum zamanda maksimum faydayı kazanç sağlarız. Elimizdeki parayla biz ne yapalım? Arsayı zaten konuştuk. Siz altının seyrini nasıl görüyorsunuz? Doların seyrini nasıl görüyorsunuz? Ev fiyatlarının seyrini nasıl görüyorsunuz? Artacak mı, inecek mi? Ne olur bizi aydınlatın. Mutlaka. Özellikle konut fiyatları ile ilgili söylemek istediğim şu. Konut fiyatları, o bahsettiğimiz korku yayan bir kitle var ya, veya işte altın al, nakitte kal, harcama yapma diyen kitle. Ben özellikle o kitleye söylemek istiyorum. Bakın, bugün inşaat ruhsat başvuruları azalmış durumda. Birçok şirket iflas etmiş durumda. İnşaat üreticisinin sayısı düşmüş zaten. Dolayısıyla arz talep dengesine de baktığımız zaman bugün demir dolarla, beton dolarla, inşaat maliyetleri özellikle petrol fiyatlarının artmasıyla beraber yükselmiyor. Koşuyor şu anda. Her gün metrekare imalat fiyatları artıyor. Biz bile bunu bazen 10 günde bir tekrar yapıyoruz metrekare maliyet fiyatlarını. Dolayısıyla bu anlamda bakarsak konut fiyatlarının düşmesini bu saatten sonra kimse beklemesin. Yani şu an ihtiyacımız varsa almadığımız her an zarardayız, ihtiyacımız varsa. Kesinlikle. Şimdi konut bir barınma aracı mıdır? Evet. Ama konut aynı zamanda da dolar girdisiyle ve 380 tane sektörü barındıran bir çatı şeklinde düşündüğümüz zaman bir sürü kalemde üretilen malzemenin girdisiyle üretilen bir biçim. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman konut fiyatları hiçbir şekilde bu saatten sonra düşemez. Konut fiyatları şu anda bana göre alım için, yani ihtiyacı olan, barınma amaçlı alacak kişiler için tarihi düzeyde bir fiyatta. Neden? Çünkü 55-60 dolarlardan 112 dolara kadar koşmuş olan bir enerji fiyatını önümüze koyduğumuz zaman bunun az önce bahsetmiş olduğum
çarpan etkisinin olumsuz yönlerini de hesaplarsak burada metrekare maliyet fiyatlarını da ortaya koyduğumuz zaman kimse bu saatten sonra düşmesini beklemesin. Ben hep şunu söylüyorum. Bugün Türkiye geneli ortalamasında bir konut arsa payıyla beraber hesap ettiğimiz zaman 5 milyon Türk lirasının altında bulunan konutu ilçeler, beldeler, il çeperlerinde bulabildiğiniz her yerde alın. Çünkü çok yakın bir zamanda 5 milyonluk bir fiyatı bile kimse göremeyecek. Buradan şu çıkmasın, özellikle izleyenlere belirtmek istiyorum. Ben konut yatırımcısı değilim. Konutla alakalı hiçbir ticari faaliyetim yok. Konut fiyatlarının çıkması için de herhangi bir konuşma yapmıyorum. Ama gördüğüm gerçek tabloyu söylüyorum. Dolayısıyla dolar girdisiyle, enerji fiyatıyla ve şu anki konjüktürdeki savaşı da hesaba kattığımız takdirde şu an nakit parası olanların kredi olmadığı için en düşük fiyatlarda olan, çoğu bölgede zararına satılan, çoğu bölgede yerine yenisi konulamayacak ikinci el 0-10 yaş grubu arasındaki konutlar 5 milyon liranın altında bulunan her konutu ilgilisi alsın. Alın. Kesinlikle alsın. Güzel. Bak Çünkü sevdim yakın bu zamanda öneriyi. bu fırsatı kimse göremeyecek. Yani bugün özellikle savaş Haziran ayı sonu biterse, petrolde bir dengelenme yaşarsak, mesela geçen yıl biz 2026'nın ilk yarısı ve ilk çeyreği çok önemli demiştik. Ne açıdan? Hem Fed'in hem de Merkez Bankası'nın faiz indirimi açısından. Baktığımız zaman biz yılı 37 faiz oranıyla kapattık. 38 ile kapattık. Şu an 37'deyiz. Yani beklentimizin hala çok üstünde faiz. Bu faizler aşağı inmeye başladığı zaman peş peşe kredi kampanyaları da gelmeye başlayacak. O zaman da bugünkü dip fiyatların hepsi alevlenmeye başlayacak. Çıkacak, alamayacaksınız. Dolayısıyla 2026 nakit parası olanlar için korkmadan, ürkmeden kesinlikle konut almaları gereken bir dönem. Altında, dolarda iş nereye gider? Altınla ilgili ben bu yıl için 5.800 doları ons olarak geçeceğini kesinlikle öngörmüyorum. Mesela altında da herkes ters köşe oldu. Ne diyorduk? İşte savaş çıkarsa altın yükselir, savaş yoksa altın düşer. Peki altın ne yaptı? Savaş öncesi kendini fiyatladı. Evet. Sonra? Çatışmalar arttıkça altın düşmeye başladı. Ama altının düşmesinin hemen perde arkasına baktığınız zaman delinin açıklamaları var. Veya bazı merkez bankalarının tonlarca altın satışı var. Dolayısıyla birçok kişi 8.000 liralardan, ya bir tane haber görmüştüm. Dünyanın en önemli ülkesi diye bilinen Amerika'nın başkanı herkesin nezdinde deli ya. Deli. Ya biz bir deliği ve yaptıklarını konuşuyoruz ya. 380 milyon nüfusu yöneten bir ülke ve kendini dünyaya mal etmiş bir lider şu anda deli. Karikatürize oldu yani şu an elimizde ve biz hani onun söyledikleri sebebiyle hayatımız yön buluyor. Daha da tuhaf olan bu. Kesinlikle. Hep deli diye herkes söylerdi. Bir önceki başkanlık döneminde de söylediler. Bu ihtimal her zaman vardı. Ben ne zaman tescilledim biliyor musunuz? Suudi Arabistan'ın veliahtı Selman'la ilgili kötü bir çirkin açıklaması vardı geçtiğimiz günlerde. Evet, evet. O açıklamayı yaptıktan sonra dedim ki bu adam tamamen delirmiş. Bu arada söylediğinizde video kapatılır. Hani televizyonda söylesen kanal kapatılır. O kadar rezil bir açıklama. Evet. Sonu gelmiyor zaten rezil açıklamaların da. Biz hep ne diyoruz? Kendimizi korumakla mükellef olduğumuz bir dünya. Önlem alacağız, tedbir alacağız. Biz de bu yayınları zaten bu yüzden yapıyoruz. Doların fırlaması söz konusu mu? Dolar Daha da yıl sonunu 50-53 arası kapatacaktır. Dolarla ilgili yavaş yavaş bir çıkış var. Aslında dolar şu anda savaş öncesine kadar ekonomisi gelişmekte olan ve büyüyen ülkelerde dolar düşüyordu. Çünkü dolar endeksi de düşmüş durumda. Amerika'nın parası güçlü değil. Bunu ayrıca Amerika ekonomi yönetimi de bilerek yapıyor. Dolayısıyla bu minvalde baktığımız zaman dolar endeksi yükselmeden dolar çok kıymetlenmiyor. Ve şu anda dolar bizim ülkemizde neden düşmedi? Çünkü bizim ekonomi yönetimimizin ayakta şu an durmakta zorlanan bazı ihracat firmalarını korumaları gerektiği için doları düşürmüyorlar. Aksine ihracatçı doların şu anda 55-60 bandında olması gerektiğini söylüyor. Bunu biz Türkiye olarak neden yapamıyoruz? Çünkü düşürmeye çalıştığımız bir enflasyon var. Doğru. Peki Murat Bey, çok mu zor? O gün ben diyelim ki 10 kişilik bir arkadaş grubumla bir köy projesi var kafamda. İnşa edeceğiz Murat Bey, geldim size. Bu mümkün mü? Şimdi bu bir hayal mi yoksa gerçekten yine sorumun cevabını orada alamadım. Hayalden öte gerçekleştirilebilir bir şey mi? Bakın bu tamamen romantik bir hayal. Neye göre? Eğer tarla vasıflı bir arazi alıp
Bir hobi bahçesi yapılacaksa ben 10 arkadaş grubumla 10 hane 20 hane kendimce küçük bir köy kurayım diyorsanız bu tamamen bir hayal. Neden? Çünkü yeni çıkan Toprak Koruma Kurulu'nda şöyle bir cümle var. Diyor ki her parsele maksimum bir adet tarımsal amaçlı müştemilat, bungalov, bağ evi izni veririm diyor. Ve bunu da artık sen eskisi gibi hafta sonları git mangalını yak, keyfini yap. Aynı zamanda da doğayı kirlet diye vermiyorum. Sen gerçekten seracılık yapacaksan, sen gerçekten meyve bahçesi kuracaksan, ceviz bahçesi kuracaksan, yani tarımsal bir faaliyet yapacaksan bunu sana veririm diyor. Burada da yapmam gereken önemli bir uyarı var. Yeni kanun aynı zamanda diyor ki, bakın, kooperatif, şirket ve benzeri modellerle tarımsal alanları imarlı olmayan, altını çiziyorum, imarlı olmayan tarımsal alanları fiiliyatı dışında gayri resmi olarak hisselere bölerek satan kooperatif yöneticisi, 2 tane yardımcısı, 4 tane denetçisi, kooperatif üyeleri ve bu arazilerin de satılmasına aracılık eden emlakçılar da dahil artık bakanlık bu kişiler hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunabilecek ve bu işin de 3 yıla kadar hapis cezası gündemde. Yani kalkıştığın şeyin önce gerçek hayattaki karşılığına bakmak gerekiyor. Aynen öyle. Bunu Doğru neden mu? yapıyor devlet biliyor musunuz? Bakın şu anda dünya topraklarının %33'ü tarımsal olarak atıl, verimsiz ve işlenmiyor. Bakın geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanlığı'nın Türkiye'de 1 milyon hektarı iyileştirme ile alakalı yapmış olduğu ciddi hamleler ve çalışmalar var. Ben hep söylüyorum, toprak kutsaldır. Toprağın üzerindeki değil, altındaki ile alakalı da verimini, mineralini korumak için bakanlığın yapmış olduğu çalışmalar var. Dolayısıyla artık bu konuda çok sert kanunlar var. Ama size istemiş gelsek doğru yönlendirirsiniz herhalde, ama değil mi? istemiş olduğunuz isteği çözen bazı durumlar da var. Nedir? Şimdi bizim köy yerleşik alanı diye nitelendirdiğimiz imarlı alanlar var. Türkiye'nin her köyünün yerleşik alanı vardır. Bu yerleşik alanlar içerisinde eğer 1500 metrekareden büyük bir araziyi satın alırsanız 3 hissedar iseniz 3 tane 250'şer metrekare, bazı şehirlerde 5 tane 250'şer metrekare villa şeklinde imarlı kat mülkiyeti kurabileceğiniz şekilde yapılar yapabiliyorsunuz. Şöyle bir örnek verelim. 10 arkadaşsınız, gidiyorsunuz siz köy yerleşik alanında 3 tane 4 tane yan yana ya da büyük bir arazi alıp 3'e 4'e bölünecek şekilde bir arazi satın alarak her bir 1500 metrekareden büyük parsele 3 adet villa yapabildiğiniz için 9-10 tane villayı bir site gibi düşünün, yapabilir. Bahçe kısımlarınızı da ekerek, biçerek hobi amaçlı kullanabilirsiniz. Yani bir bilirkişiye gelin diyor ya. Ben öyle anlıyorum. Şimdi kafamıza göre yapamayız. Böyle bir şey kalkışsak sizi buluruz Murat Bey. Haberiniz olsun. Hukuksal mevzuatı, arsa Tabii. konusunu her zaman söylüyorum. Bugün Türkiye'deki icra iflas kanunu medeni hukuktan bile daha geniş bir mevzuata sahiptir. Ve her zaman şunu söylüyorum. Türkiye'nin 81 şehri var. 81 şehrinde de imar işleri, mevzuatı hep farklı çalışır. Ben kafamda Excel'le geziyorum. 5 milyona bulduğunuz evi de yine ihtiyaç sahibiyseniz alın. Sonra o da alınamayacak duruma gelecek dediniz ya. Evet. Ben gelsem size 5 milyona arsa yatırımı yapmak istiyorum desem nasıl yönlendirirsiniz? Az önce söylemiş olduğunuz örnekteki gibi mutlaka eğer bunu sadece yatırım amacıyla yapacaksanız 3 villa yapılabilir imarlı arsayı alırsınız ve bunu da gelişim aksına göre ilerleyen dönemde bir villa size 2 villa müteahhite şeklinde kat Ya da karşılığı al verebilirsiniz. unut diyeceğiniz bir arsa yatırımını nasıl yaptırabilirsiniz? Büyük metrajlı tarla alabilirsiniz. 5 milyonluk bir bütçeyle şehrin 15-20 kilometre ilerisinde gelişim akslarına uygun ileride masada oyun kurucu olacağınız ve müteahhitten onlarca daire alabileceğiniz bir araziyi 5 milyonluk bütçeyle bugünden alabilirsiniz. Arsa Yine yatırımı yapmak parasıyla. için en düşük bütçe nedir? İmalı bir arsa yapmak istiyorsanız 400-500 bin liranın altında bir fiyatta bulmanız zor. Türkiye genel için konuşalım. Ama tarla vasıflı bir yatırım yapacaksanız eğer bu rakamda arazinin büyüklüğüne göre değişmekle beraber 200-300 bin liradan başlar 150-200 milyona kadar da gider. Ya o zaman şunu boşa çıkarırız. Ferda Hanım paramız mı var neyle yapalım diyenler boşa düşüyor. Daha küçük bütçelerle de arsa yatırımı yapılabiliyor. Yapılabilir. Hatta geçtiğimiz gün bir öğrenci gümüş almış bir yıl boyunca Evet. bana da DM atmıştı Twitter'dan. Evet. Gümüş ala alsat yapa 150 bin liraya çıkartmış harçlıklarıyla.
150 bin lirayla bir tarla yatırımı yapmak istiyor, bana yazmış mesela. Ekibe söyledim, yardımcı oldular bu öğrenci Aldınız mı? arkadaşımıza. Alıyor musunuz? Aldı. Ne yapıyorsunuz? Ekibe Süper. söyledim, yardımcı oldu. Neden? Diyor ki ben harçlıklarımla gümüş almıştım. Şimdi diyor param 150 bin liraya çıktı. Eskiden 30 bin lira bir tarla almak için yeterli bir para değildi ama 150 bin lirası şu an yeterli bir para. Ne yaptı bu arkadaş bu parayla? Tarla aldı. Şimdi bekleyecek. Genç de bir kardeşimiz. Hep söylüyorum ya gençlere, özellikle büyük metrajlı tarla alın. Gelecekte siz yaşlandığınızda oyun kurucu siz olun. Evliliğinizi rahat yapın, düğününüzü rahat yapın, arabanızı rahat alın, istediğiniz evi yatırım için alın ya da aldığınız arazide kira geliri elde edebileceğiniz daireleriniz olsun diye. Murat Bey çok teşekkür ederiz. Dünyayı bir teşekkür kere ederim. daha anladık. İnşallah hayatlarımızda sizin tavsiyelerinizi anlamlandırmaya çalışacağız. Çok çok teşekkür İnşallah hep ederiz. birlikte. Gerçekten dünya çok kritik bir evrede. Ne yapacağımızı bilemiyoruz ama ben profesyonellerle doğru adımların atılabileceğine inananlardanım. Aklımız yetmiyor çünkü bizim. Tekrar teşekkür ederiz. Ben teşekkür Daha iyi ederim. bir dünya diyelim, ne diyelim? Son olarak bir cümle söylemek Lütfen. isterim. Özellikle bakın bugün gençlerle ilgili ekranlardaki kripto para hareketlerini zenginleşme olarak gören bir Z kuşağı var. Bu Z kuşağına bunu uyandırma sanatı diye aslında onları uyutarak anlattılar. Özellikle gençlere tavsiyem, üretime odaklanın, reel yatırımlara odaklanın. Sizi kripto kurtarmayacak diyorsunuz, doğru mu Kesinlikle anlıyorum? kurtarmayacak. Onlar Aksine biraz batırıyor. oraya meylediyor değil mi? Daha farklı yatırım araçlarına. Gençler tamamen Biz biraz old school kalıyoruz galiba. Daha gelenekçiyiz. Tabii. Ki doğruyu da yaş yapıyoruz olarak bence. öyle. Kesinlikle bakın ve şu anda gelenekçi diye nitelendirdiğimiz kendi yaş grubumuz veya Z kuşağının ihtiyar diye tabir ettiği kuşak aslında şu anda Z kuşağını ekrandaki alsat hareketleriyle, grafik hareketleriyle maymuna çevirmiş durumda. Ve Z kuşağı bunun farkında bile değil. Hiçbir ülke yoktur ki spekülasyonlarla ekran başında alsat hareketleriyle ekonomisini döndürsün. Bir tane örnek gösteremezler bana. Z kuşağı size söylüyor. Eskiye dönün diyor. Kesinlikle. Murat Gültekin, tekrar teşekkür ederiz. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.
Aslında şu an çatışmaların olduğu bir dönemde miyiz? Evet. Fakat şunu sormak gerekiyor. Bakın bu çatışmaları ne için yapıyorlar? TL olarak, dolar olarak, euro olarak hiçbir zaman nakitte kalınmaz. Çünkü doların enflasyonu var. TL'nin enflasyonu konuşmuyorum bile. Altın, dolar, borsa gibi araçlar benim gözümde hiçbir zaman yatırım aracı Yatırım aracı değildir. değil. Ne yatırım aracı? Coğrafyadan örnek verdiniz de size bir cümle söyleyeyim. Coğrafya kaderdir diye bir cümle var. Hep Bizim olumsuza ülkemizde. Evet. söyleriz onu. Ve meşhur bir cümledir. Evet. O cümlenin öneminin çok büyük olduğu bir günde yaşıyoruz. Ne diyorsunuz? Şehre uzak 15-20 Tabii. kilometre ilerideki bir araziye sahip olmak demek 15 yıl boyunca kendine zulmetmek isteyen, kendi yatırımını çöp etmek isteyenler gitsinler konut alsınlar. Büyük metrajlı tarla alın, gelecekte yaşlandığınızda oyun kurucu siz olun.